Leyenda de la Cova d'en Xoroi, en la isla de Menorca, una de las Islas Baleares. A unos metros de la embocadura de Cala Porter, en el mismo centro de un imponente peñascal, entre el mar y el cielo, la naturaleza se recreó cavando una espaciosa cueva. Refugio de paloma silvestre que quizás nadie habría pisado jamás de no iniciarse ahí esta leyenda. Y ocurrió que por aquellos tiempos indefinidos, en la isla era asaltada por piratas berberiscos. Llegó a la áspera costa un hombre. Es posible que fuera el único superviviente de un galeón hundido, o tal vez un corsario, al que sus compañeros castigaron abandonándole. Debió de trepar por el duro acantilado y alcanzar la cueva, de la que hizo su morada. El hambre le obligó a arañar de nuevo las rocas hasta coronar las alturas, y merodeó por los alrededores robando los predios. Satisfacía las exigencias de su estómago y volvía a su escondite, pero no conseguía calmar la de su soledad, y otro día cualquiera robó una moza payesa, con la que formó su hogar en el misterio de la cueva. Pasaron los años, le nacieron hijos al moro y a la menorquina, y los payeses del entorno se desesperaban por no encontrar al que hurtaba sus provisiones. Llegó un invierno más duro que los habituales en la isla, caso insólito, nevó copiosamente además. El moro, como en tantas ocasiones, robó para los suyos, pero sus pisadas sobre la nieve señalaron la ruta del ladrón, y los payeses robados reunieron varios de ellos y, convenientemente armados, siguieron las pisadas, que les condujeron hasta el borde del cantil, por el que se descolgaron hasta dar con la abertura de la cueva. El moro, a quien apodaron Xoroi, porque el breve relámpago de su huida se dieron cuenta que le faltaba una oreja. Al verse acorralado, se lanzó al mar desde unos 30 metros de altura, siguiéndole su hijo mayor. Con los dos entre las aguas turbulentas desaparecieron los dos. La moza, a la llorense, con los 3 hijos fue trasladada a la ciudad, y de sus hijos nacieron otros hijos, que en una larga descendencia que, dicen, no se ha extinguido hasta el día de hoy. Y hasta aquí la leyenda de Sa Cova d'en Xoroi, Menorca.